Hare Krishna. Nou pe retrouv nou ankor dan Krishna Balaram Mandir, Bon Accueil. Mo ena de gran plezir pou prezant zot de nouvo reset. Premie reset ki nou pou al fer, nou apel sa sak aloo chana. Sak vedir bred, aloo vedir pomdeter, e chana se gram. E nou gram, li gram blan, gram kaboli. Right? Ingredian swivan ki nou ena dan sa sak aloo chana, ou pou gagn bred mem, pomdeter, gram, epi nou ena garam masala, nou ena meti, pima sek, zinzam, hing, disel, epi nou ena delwil pou nou frir. La nou al koumans fer nou preparasion. Premie, nou pran delwil, nou met enn karay so, nou vid nou delwil. Epi la nou ena nou pomdeter. Ou trouve mo pomdeter, mo'nn koup li an kib, an ti kib, ti kib. La nou pou frir sa pomdeter la. Nou atann delwil sofe, lerla nou frir nou pomdeter. La li'nn pare, nou met li. Me normalman pou nou frir sa pomdeter la, nou pa neseser bizin les sa delwil la sofe, bwi koumsa, li bizin, on va dir, medium. E vwala. E kan mo'nn met sa pomdeter la, mo pa'nn met disel nanye ladan, kouma mo'nn koup li an kib mem, lav li, nou met li, nou frir li direk. Pa neseser met disel nanye ar li. Lakoz touzour delwil, li pa tro bon pou lasante, me nou bizin frir li. Me lerla nou tir li, kan li fini frir, nou pou met li dan enn paspire pou sa delwil li degoute. Koumsa, li pa bizin konsom tro boukou delwil. Aster nou al get enn kout kot li'nn arive, apre enn 10 a 12 minit, ou trouv li li'nn frir. Me nou pa atann li vinn roz, frir vinn roz net, li inpe blan mem, selman kan ou'nn trap li, li kwi. Me bon pozision pou trape, kan sa li so pou ou kapav trape, ou touzour ou mouy ou lame. Ou mouy ou lame dan delo, lerla ou kapav trap enn zafer so, ou kapav tini sa saler la. Lame pa pou brile. La nou tir li. Nou met li dan enn paspire, kouma mo'nn explike, lakoz delwil, so delwil bien degoute. Nou met li dan enn kwin. La, aster nou koumanse pou al fer nou bred aster. Enn bred toufe. Bred normal, nou bizin lave de trwa kout, netway li bien. Epi nou gagn enn karay, nou les nou karay so. E nou gram, ou pou trouve nou'nn fini bwi li, ou met li tranpe, hein, ou kapav met li tranpe enn nwit, apre landime ou bwi li dan tempo. E kan ou pe bwi gram, ou pa bwi gram la, zis enn tigit ki ou servi. Ou kapav bwi li, dizon, enn sase ki ou ena la, ou bwi tou. Lerla ou kapav tire, ou fini bwi li, ou gard li dan deep freeze, dan frizider. Anmezir ki ou pou servi, ou kapav tir li tipogne, tipogne, ou servi. E gram la, li bizin bwi, kan li bwi, li bizin kraze koumsa, get sa. Bien kwi. E la nou karay li'nn sofe, nou met enn tipe delwil dedan, nou met enn tipe meti, zinzam, nou zinzam ase, pima sek, hing. Nou les li rousi inpe. Lerla nou met nou bred. Nou met enn tigit, nou vir li. Li anpes sa zepis la kole dan fon. E sa li enn manze bien popiler Moris, bred toufe, laplipar Morisien zot kontan fer li, me la nou pe fer li dan enn lot fason, ki mo pe partaz sa avek zot enn lot fason, ki li fer li vinn inpe pli ris, met inpe gram ladan. Gram li bien bon pou lasante, li ena so protein bien, e so bred li ena deza so fer. E toultan kan zot touf bred, napa met disel ladan kouma zot met bred. Parfwa kan kwi bred koumsa, li fini vinn larg delo, li vinn inpe pa atiran, pa bon gou, tousala, li, on va dir, li bwi-bwi. Me la, nou pou kwi li enn fason ki ou mem, parfwa bizin azout enn tipe delo ar li pou li kwi. Nou pa bizin, on va dir, tir delo, nou bizin azout delo lerla. kan nou bouy li dan sa fason la. E nou tou kone ki lakwizinn, lakwizinn li enn art. Me mo pe kontan pou partaz avek zot sa lakwizinn vezetarien. Antie lemond, boukou dimoun pe eseye pou anvi vinn vezetarien, parski lor problem lasante, pou nou lekor mem. Parski kifer mo le partaz ar zot sa lakwizinn vezetarien? Normalman, Bondie, natirelman, Bondie inn kre nou enn lekor sin. Nou bizin manz bann manze sin. Manze sin, se kwa? Se legim, fri, dile. Lerla ou kapav gagn sa bon konsian. Kan ou manz bann manze sin, ou pou viv dan enn lanvironnman sin. Manze, kan nou kwi, nou bizin kwi li avek enn lamour e devosion. Zame ou bizin kwi manze avek fer laraz kwi manze. Dizon mo pe kwi sa la, mo dir, "Ey, ferm to labous laba! Wa, wa!" Koumsa, sa fason la, kan zot pou kwi manze, sa konsian la, li rant dan sa manze la, e sa dimoun ki pou manz sa manze la, li pou gagn mem konsian. Lakoz sa ki ena bagar dan lakaz, zanfan, tou zafer. Lakoz manze la pa'nn kwi dan bon konsian. Abe, silvouple, sa osi ki bizin aprann, pa aprann zis kwi. Aprann kouma bizin kwi manze la. Avek enn devosion, sa dimoun ki pou manze la osi, li manz avek enn devosion. Lerla zot pou viv dan enn lanvironnman bien prop, bien konsian. La nou pran delo enn tigit, met nou lame mem, nou kapav met li. E sa osi li zwe enn rol, dife, hein. La dife la, li inpe for, nou kapav bes li enn ti dife dou. Vwala. Me nou bizin kouver li enn tigit. Kifer nou kouver li enn tigit? Pou sa saler la, sa vaper la, li kwi li inpe. La nou kwi li, apre enn 7, 8 minit, nou al chek enn kout kot nou'nn arive avek nou bred toufe. Vwala. La nou bred inn preske kwi. Aster nou al met so disel. E la nou met so disel, aster disel la pou rant dan li, li pou large. Kan nou pe met so disel, la kan nou met so disel, aster nou met so gram ladan. Gram nou'nn fini bouy, la nou met inpe gram ladan. Me kan zot met gram touletan, si zot inn bouy gram anplis osi, pa neseser bizin met tou. Pa les sa gram la dominn sa bred la, fason li bizin balanse. Hein? Bred li bizin touzour enn tigit plis, gram enn tigit mwins, epi pomdeter osi parey, hein? La nou al met nou pomdeter. Right? Apre nou aroz enn tigit sa garam masala. Mo ti dir zot ena garam masala ladan. La nou azout enn tigit sa garam masala la, lao. Vwala. Bien tipe garam masala, aster nou melanz li. E vwala, sa li nou bred toufe avek nou pomdeter, avek nou gram kaboli. E sa, ou kapav akonpagn li avek diri, avek pouri, mem ou met dan dipin osi, ou manze, tou li marse mem. Sak aloo chana, bann ingredian: enn pake bred malbar, de pomdeter mwayenn, enn tas gram blan bwi, demi kwiyer a bous zinzanm, de piman sek, demi kwiyer a kafe lapoud garam masala, demi kwiyer a kafe hing, demi kwiyer a kafe lagrin meti, delwil pou lafritir ek disel selon legou. Bann metod de kwison pou sak aloo chana: frir kib pomdeter ek rezerve. Dan enn pwalon, fer sof delwil, sot bann ingredian kouma lagrin meti, zinzanm ase, piman sek, hing. Azout bred malbar, bien remie. Azout inpe delo si neseser, kouver ek les kwir pandan 5, 6 minit. Asezone apre lakwison. Zis apre, azout pomdeter frir ek enn tas gram blan bwi. An fin de kwison, azout enn pinse garam masala, bien melanze, akonpagn avek diri, farata oubien dipin. Nou deziem reset, seki ete, se kachori. Kachori, kan nou prepar li, nou ena urad dal. Urad dal, nou pa'nn bwi nanye, enn dal sa nek nou met li tranpe. Dan delo fre mem, met li tranpe omwin 2 zer tan, lerla nou drenn so delo. Epi nou ena pomdeter. Pomdeter, zot pou trouve, mo'nn fini koupe an kib, mo'nn fini bwi li tou. La nou pou kraz li taler. Epi ladan ki nou pou ena, nou pou ena zinzanm, safran, kotomili, kari poule, tilani, pima, ditin, meti, disel, avek nou ena diber, avek lafarinn. La nou pou koumans kraz nou pomdeter. Nou pomdeter, nou'nn fini bwi, la nou kraz li. Anfin, nou pa neseser bizin kraz li tro fin net. Mem enn tigit, enn ti lide an grin, an grin, pa fer nanye. La li'nn bon. La nou al rousi li aster, hein. Nou met enn ti karay, nou met enpe delwil dedan. Nou koumanse par met enn tigit meti, met nou zinzanm, pe tilani, ditin, kari poule, nou les li rousi. Lerla nou kapav met pima. Pima la, li opsionel, si zot kontan met pima, zot kapav mete. Lerla pima la, nou koup li an kat koumsa. Right? Lerla nou tip li tipti, tipti. Koup li bien mins, tipti, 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 koumsa. Right? Apre nou met li ladan. Right? Nou zepis inn bien rousi. Right? La nou pran nou pomdeter, nou melanz ladan. Right? Epi nou met nou urad dal ladan. Nou les li rousi, nou met so disel. Epi safran. E masala. Vwala, nou melanz li bien. Nou kontign melanz li, kraz li bien. Les sa zepis la, li rant bien dan sa bann pomdeter e sa urad dal la. E pomdeter, enn zafer ki li'nn deza fini kwi. Urad dal, li'nn deza fini tranpe. Kan ou tranp li, kan ou pez li koumsa, ou pou pez li, li pou deza fini kraze. E pa neseser li bizin kwi boukou, parski taler kan nou pou met li dan nou kachori la, nou pou frir li, li pou kontign kwi ankor sa. La nou tegn dife, nou met kotomili ladan. Kan nou fini met so kotomili, nou melanz li, nou fini melanz li bien. Lerla, nou tir li, nou met li enn kote, nou les li fre enpe. Apre la, aster, nou al fer so lapat pou kachori. Premie, nou koumanse, nou ena disel, nou met enn tipe disel dedan, enn ti kouyer disel. Vwala. Epi nou met diber. La nou melanz li. Nou koumans petri li, diber, disel e lafarinn. Diber la, nou melanz li bien dan sa lafarinn la. Apre nou azout delo. Nou pa azout delo toutswit. Nou fer li melanz li bien. Vwala, nou trouve nou lafarinn avek nou diber inn bien melanze, lerla nou vid delo. Me delo la, nou vid li tipe tipe, pa vid tou enn sel kout, enn tipe delo. Right. Nou melanze. La nou pe kraz li. Fer on dire nou pe fer enn lapat pou fer enn farata. Dizon dan lapat farata, nou pa pe met diber, me sannla nou pe met diber. Me li bizin vinn enpe parey kouma enn lapat farata koumsa. Li bizin vinn enpe parey. Bizin kraz li bien. E vwala, nou lapat, li'nn fini pare, li'nn vinn enn boul. La nou tir li, nou poz li. Si zot lakwizinn, zot ena enn marb, zot netway li bien, zot kraz li bien. Sa lor enn belna, chowki, zot gagn chowki, belna, zot kraz li. La zot, vwala, Nou'nn kraz nou lapat bien, nou lapat kachori, tou inn vinn bien. E zot pou trouve kouma li'nn vinn bien sof, kouma enn lapat roti, hein, lapat pou fer farata. La, nou kas li, nou fer li tiboul tiboul, avek lame. E pou gagn li enn mezir exak e standard, ou kapav trap li dan ou lame, ou fer li pogne koumsa, li pou fini sorti, ou koup li koumsa. Ou retrap li, ou fini fer koumsa, gete, li pou fini sorti la, li pou standard, tou pou vinn mem groser. Vwala. Li bien fasil, li pa difisil ditou, nou fer li ron, swiv mwa bien, get mo lame kouma li pe travay, nou fer li ron koumsa, avek nou lame, nou pez li. Nou fer li vinn enn ti loya ron, nou pez li koumsa. Nou fer li vinn enn ti bol, sa kout la. Vwala, li vinn enn ti bol. E kan li vinn enn ti bol koumsa, nou pran sa filling la, nou met ladan. Lerla, ou trouve, nou met li ladan, kouma enn ti panie koumsa la. Lerla, nou ris li dousman, dousman. Nou ris li dousman, dousman, nou kol li koumsa. Right? Nou kol li koumsa. Nou fer li, nou tourn sa ti bout la, nou pez li, nou lezerman nou zwe ar li koumsa, plat. Vwala. Sa li enn form de kachori. Nou gard li la, nou prepar lot. Reswiv mwa ankor enn kout, fasil, terib sa. Roul li. Enn loya koumsidire zot pou fer pouri. Ayla, li vinn koumsa. Lerla trap li avek sa de pous la, li bizin la koumsa. Ou pez li. Vwala, koumsa, koumsa. E li vinn koumsa. Bien fasil. Right, zot fer enn ti bol. Fer li vinn kouma enn ti bol. Right. Li vinn enn ti bol koumsa, ou repran ankor tigit, ou met ladan. Right. Apre nou rekouver li. Sa, li enn bon ti savoury pou manze, e li enn savoury li rar. Ou pa trouve mem lor marse dan Moris, pena mem isi. Kachori vande, pena. E an atandan ki, va dir, nou savoury li, nou pe ranz touzour, nou les nou delwil sof touzour. E sa delwil pou frir kachori, li pa medium osi, bizin low enn tigit. Pa ditou, va dir, so non. Sankwa li pou res kri, kri inpe. Bizin ti dife, bizin frir li dousman, dousman. La nou prepare. Sa ninport kan, zot kapav fer sa dan zot lakaz, kan ena bann lapriyer, enn ti resepsion kot ou pou Divali. Zot kapav fer sa, kachori, li bien rar. E kachori pou bon pou manze, pou akonpagn avek sa. Dizon, nou Morisien, nou kontan bann ti lasos piman, ti lasos tomat, sipa ki ete, me enn lasos ki zot fer, dizon, ou gagn takar. Tou Morisien kone takar, kwi avek tamarin, ou fer enn ti lasos koumsa, fer li for, met disik ladan, li pou for e dou, avek sa ou kase, ou manz kachori. Siper bon. Kouma mo ti dir, nou delwil, li pa bizin so boukou, li bizin bien tied. Lerla nou met li, nou les li frir. An atandan, nou al ranpli nou bann dernie ki nou reste. E sa filling, kan zot pou gete, nou fer li avek pomdeter ou urad dal, me nou kapav sanze osi. Si zot oule gagn li soufler, koup li soufler la, soufler la, tipti, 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 right? Ou kapav met pomdeter, ou kapav rap karot, rousi li enn tigit. Si ou oule, ou kapav met panir osi ar li, ou melanz li, panir, ou kraz li, ou mete. Sa osi ou kapav fer. Me sa se pli fame kachori, se urad dal, rousi koumsa avek zepis. Nou pez li bien, right? Ler li peze, li vinn enn boul. Lerla nou pez li, nou pres li enn tigit. Pa pres li for pou li kas li, lezerman, lezerman, right? Nou pez, pez li, fer li plat enn tipe. Right. Get kouma li vini. Kan nou met li frir, normalman nou pa les li anplas. Lerla nou bizin vir li. Atann li frir lamwatie sa enn fas la, apre nou revir li, hein, nou vir li enn par enn, hein, e bien lezerman, pa les li kase. Nou les li vir lot fas, apre taler nou pou revir li ankor enn kout. Li kwi bien ti dife trankil. Zot trouve kouma li koumans gagn enn ti kouler dore, li vinn enn zoli ti kouler atiran. La nou atann lot kote osi. Zot trouv sa diferans la, enn li vinn blan, enn li roz. Me la nou pou fer toulede kote vinn parey. Nou vir li. Dizon enn 3 ou 4 minit koumsa. Dan ti dife mem, les li gagn so kouler. Apre nou 3, 4 minit, nou pe chek li ankor, nou'nn vir li. La nou trouve ki li'nn vinn ase enn zoli kouler, li'nn pare. Nou kachori inn pare, la nou tir li. Kan nou tir li, touzour nou bizin met li dan enn ti paspere, les so delwil li degoute. Kachori, bann ingredian: 2 tas lafarinn, 1 tas pomdeter bouyi ekraze, demi tas ourad dal tranpe, enn kar tas diber, demi kwiyer a kafe lapoud safran, 1 kwiyer a kafe lapoud masala, 1 kwiyer a bous ditin ase, kat sink fey kari poule, 1 kwiyer a kafe lagrin tilani, de trwa lagrin meti, 1 kwiyer a bous zinzanm ase, piman selon legou ek disel. Pou kachori, ekraz bann pomdeter ki finn deza bwi. Dan enn pwalon avek inpe delwil, sir fe dou, azout inpe lagrin meti, ditin, kari poule, piman ver koupe finnman, bien rousi. Answit, razout bann pomdeter ekraze, ourad dal tranpe, bien remie, azout enn ti pinse disel, lapoud safran, lapoud masala, fey kotomili, les refrwadi lapreparasion. Prepar enn lapat mol avek lafarinn, disel, diber ek inpe delo. Form bann peti boul, aplati, form enn pos, farsi avek preparasion pomdeter ek dal. Frir kachori ek deguste akonpagne takar. La nou al prepar enn lasos, enn lasos avek tamarin. Nou kapav dir li, li kouma enn takar koumsa. Nou fini kraz tamarin la, nou deley li. Epi nou ena kanel, zerof, kari poule, disik, piman, tilani, zinzanm, disel. Nou les nou karay so. Nou met enn tipe delwil. Nou met zinzanm, kanel, zerof, kari poule, e tilani, piman ver. E kapav met piman ver osi, kapav met piman sek osi. La mo pe fer li avek piman ver. Nou les zepis la rousi enn tipe. Right. Epi nou met nou tamarin ladan. Right. Epi nou bizin larg li enn tigit avek delo. Nou les li rousi bien, les li kwi, sa lasos la li bien kwi, tamarin la li bien kwi, epi lerla nou pou azout lezot ingredian ankor ladan. Apre enn 3, 4 minit, li bien mizote, la nou vir li, li pe bien kwi. Aster nou met enn tipe disel, nou met so disel. Right? Epi nou azout so disik. Nou bizin met disik inpe plis, li bizin, on va dire, sweet, sour, hot. Li bizin, on va dire, bien dou, li bien eg e li bien for osi. Samem ki so pou fer li gagn sa taste pou manz avek sa kachori la la. Nou les li kwi, les li enn 10 minit lor ti dife. Epi nou tir li. Bann ingredian pou takar: 1 tas pilp tamarin, 1 kwiyer a bous zinzanm ase, kat klou zirof, 5 santimet baton kanel, demi kwiyer a bous tilani, trwa piman sek ou piman ver, trwa kar tas disik rou, disel selon legou, enn kar tas delo, de trwa fey kari poule. Sof delwil dan enn pwalon sir fe dou, rousi zinzanm ase, tilani, piman ver, kari poule. Answit azout pilp tamarin, disik rou, les kwir touzour sir fe dou ziska lasos epesi. E sa kan nou manze, nou kas li, right, a de bout. Lerla, nou aroz sa lasos la lor la koumsa. Lerla ou manz li. Top. E vwala, nou de reset ki mo'nn prezant zot. Setadir pomdeter, bred avek gram kaboli. E sa mo premie reset ki mo'nn partaz avek zot. E zot eseye, al prepar li. Zot kapav akonpagn li avek diri, chapati, dal, roti, sa ki zot anvi. E isi nou savoury, sa enn savoury, si enn konpagn vini kot ou, enn ti laniverser, sa osi ou kapav eseye fer li. E sa ou akonpagn li avek sa lasos la, ou manze. Ala sa de reset ki mo'nn kapav prezant zot. E mo dir zot mersi. E Hare Krishna, à très bientôt.